chirangna sokaha, chinga ia mikkangchi da·o ia namenga. Inani kilometer sarang ong·gen ine aganenga. Da·o chinga ia chiring joljol doanggen Dakoptariona. Na·simang na·simangna on·aigen. Chinga da·o ia Dakopdari soknamengaha, da·o bang·gijani gita. Chinga ia doenga Dakopdariona. Na·song da·o ia Dakopdariko nikangna man·aigen. Ia baksa gita nike. Chinga ia Dakopdari sokaha, chinga first-gipa gadangko nimanjok, ne da·o ia gnigipa ia Dakopdarina sokaha. Sila namen biap, aro ia gue dakle gitade. Indiba, ia gita namen nikatna man·gen. Ia ino ina. Gadangni daka, ia, Dakopdari ian ia. Ia chingni miksonge re·baenggipa ia Dakopdariona sokaha. Indakema ia Dakopdari sokjok, ia first nibaa Dakopdarini ka·batgipa gadang donga. Dari, indakemani ia Dakopdarini da·soka. Indakemani Dakopdari namen da·soa ia. Na·simang niangna man·gen, ninako de·babo. Dakplino gadang gni donga. Dakopdarini ka·ma gadangsa. Aro uni gadangsamo gadang gni donga, gimik gadang gittam. Ian. Ia niata nama. da·ode darirangko dakop darirangko nimaniming chinga da·ode re·angpilengaha. Da·o 2 baji minute 3 ong·enjok, chinga darirangko nimanjok. Uano chiringgipa nibaa. Aro dakop darikoba chinga nibaa. Ga·sua aro sila nakle.